Leiset kol ning li sunga hin ami in tamin, tamin te. Hinkho chen khompi dinga, chungmangpan kei dia eina gonpeh nang, o ka lunglai na kui e. Leiset kol ning li sunga hin ami in tamin, tamin te. Hinkho chen khompi dinga, chungmangpan kei dia eina gonpeh nang, o ka lunglai na kui e. Ni chu khat aso, hinkho pa khom ding, amang bei ngailutna chun ei kan lon tai. Nopna dan a ho, jot khompi dingin, ka hin lheng tai nang, ka lungdei pen chu. I kitepna thu cheng hi, Pathen le mipi chu ahetpen, hung pang tahen. Ka penna chun le jo cheng le ka sing sung cheng ho dalha a, na vanglim a pah dinga lunggel lhahna ka hin nei jing vang hi, ngailutna jal bou ahi. Ni chu khat aso, hinkho pa khom ding, amang bei ngailutna chun ei kan lon tai. Nopna dan a ho, jot khompi dingin, ka hin lheng tai nang, ka lungdei pen chu. I kitepna thu cheng hi, Pathen le mipi chu ahetpen, hung pang tahen. Mong bei jeng u vang ngailutna chu mon mang louvin, nou jing hen akum kho in, pah jing hen akum kho in. Ni chu khat aso, hinkho pa khom ding, amang bei ngailutna chu. Lei le van sem, tui kangmei jong sem a, keiho leiset leiset a chungnung tah a thei a tah a thei. Na lungsetna gangtah a chan ding, gamsung jong na neipi uva, khosung jong na neipi uva, tuni a in loupi tah biang biang a um na chate ho mang thei a nei koi jeh uvin ka kipah na min loupi ka thangvah u ahi. Boina imacha hela, damsel a hung thei a na koi jeh jong na min ka thangvah u ahi. Ahung lou lai jong um jong le Pakai, ahung lhung lou lai jong le damsel a hung vai ding thei ding jong nangma hin pui ding jong le ka kal kit jong ahi. Chuti jong hepa tua hi hung kipan ding kan pha jouse hi Pakai vahchoi la sa ding hen lang, chuti jong le kin a hung kimancha ding na sohpa hen lang, ka chate ni jong le Pakai, hung kimancha louva, boina le hahsatna imacha hela, damsel a ka kimancha thei ding jong, nangman Lhagao Theng in neipi ding hen lang ka kal kit jong ahi. Sum le pai sum a pha thei ding, lungthim le mang sei ding, santi bol theina, la chom chom a kona nahin chom khan uva, ka phat nau hi, ka hin nau le, ka tahsa le, Pakai, ka phat hou ve, nangma khut a pedoh a, ijat a hiche chungnung pen, ka Pakai Jesu Christa mina kathum e. Amen. Kipa umin, iken puin, phat jouse, Pathen in alhandohna inei kit tauvin, chunga kipa thu ipouvin, tuin program a valut pai jing tiuvin, hiche masang chun koi tabang fellowship mina hung kona, ahilouleh home mina hung kona, aloi le pai, phat mang nom val val nom val le kihetsah hiuvin. Akal a phat mang kihong lou ding ahi ti kaphongdoh in tin. Thupi pe dong mang le, kola in ana pe thei hin tin. Hichu kaphongdoh in tin. Tuin, Venu thuseina, welcome address hi dingin, Pa Janghe, Sumbe Pa, Amlo ding ko ni. Christa sumbe ding te ho. Tuni Pakai thilthu. I sumbe te ni, hao neo, chini lam lam si, i chenna. Thilna program kihong te ho, hettohsa, hung kalsong. Ani ding dol hen na, ani te ho hen na, pa te ho, sopi sanggam, ipu lamkai. Houbung lhacha, ipan na te la chom chom a, nga ya ka nga ya ka tahsan a. Nga jouse, nga, Pathen min in kipa thu sei uve, insung miten. Ani na in, Pu Pauleo le a team ho nahiuvin, nahon jong, nasopi deitah nu, keiho insung mi khat hi dinga neipeh nau chunga, neipeh nau chunga kipa thu isei abanin, chuche go hilouvin. Hiche geiya program te ho jong, mihing kop kit nalai jeh uvin, nangho jouse, jana salam kapeuve. Chuin tin, lemna thu achomcha isei nau, ahinla, alhasam um jongle, ngaithei un ti kakipah e. Tuni sei chan chu hin tin, tuin, maicham luidohna, nungning lam ama phat pe ti. Kipa umin. Inei nu a kona, inu a kona, insung maicham lui chan chu hin tin. Tuin, Seiphatna lekha simdohna hin nei kating. Kanei chai teng le, Pastor pa khut a hin peng kating, ama in kit ding loupi tah ama in. Ama khut a pedoh nang kating, tuni pi jong le, alang gel in, hiche lekha sim Pastor pa khut a pedoh teng le, ama in phat lang gel nante. Angaisuh teng le, anui nuan sim kate. Office of the Bishop Baptist Church, KBC number 19. DPO Kangpokpi, PO Saikul, Kangpokpi District. Houbung Seiphatna. Nungah Kinneilam, Elai Lalam Haokip hi, Lepa Semlun Haokip le Nu Nemchahan Mary Haokip chate lah a, alichan ahin, ama hi 24/7/1997 kumin, Heisamphai Vangkho a, muna, deium tah in ana pengin ahi, chule, 23/6/2019 kumin, Churachandpur and Songi ECA Church muna, Reverend Seilam Haokip Area Pastor muna, tahsan tuitu ana changin ahi. Nungah Lalam hi houbung sunga simthei umtah le manchah thei tah ahi toh kilhonin, Sunday School beginner jiltung tohmun atoh jing lai jong ahi. Kodan henga jaina ding ahin, Board of Deacon hi chengin, achungchang thu portion a kinei in, ahimona ding le aumpoi ti phondohna ahi toh kilhonin, 19/4/2023 Wednesday nikho in, seiphatna le pehdohna kahin nei tauvin ahi. Pathen ama le majonte Pathen boh jing tahen. Tongthang Haokip, Head Deacon, Paokhomang Haokip, Secretary. Pastor pa sim nang kate. Laikei Baptist Church, DM Veng, Tuibong, Churachandpur, 7528 Manipur. Hetpina. Mister Kinkho Haokip, son of Mister Nongthang Haokip of DM Veng. Ama hi houbung sunga active member ahina bana, Christian geiya hing mang jing ahi toh kilhonin, Holy Mass bol mona ding le alhunna kaboh pouve. Hijeh chun ipi hung kikhom ho masang le Pathen masanga apat chet le hiche lekha kahin pe uve. Pathen mailam a hung kijing tai, hiti pa e. Hiche pa sung pan pi ma. Alang alanga kona lhaseina lekha, houbung, Pathen houbung dan thil jui, tunia naote ni hin kichenna thil hi bol thei nante ti hetpehna ahung kikhom a jouse hung phun lou dingin kon lona nei ta, kipa umin. Ngailut umtah, jao tah, houlamkai, nu le pa, pi le pu, loi le gol, u le nao te ho. Pathen in Eden hon a ana phudohsa kichenna theng kin loupi tah, Pakai Jesu Christa ama tah jong hiche leiset a ana len laiya, Galilee gam a um Kana kho uigon golvah a ana jao a, phattheina bohsa kichenna theng, tuni nikho a Pathen in athisan a achohdohsa DM veng a um houbung mithengte ho jong, ahung lhung ding Christa ama tah le athisan a achohdohsa houbung mithengte ho toh ikichenna lim vetsahna tunia avel a itho thei ding kit tah jeh uvin, Pa Pathen thangvah masa ahi. Chule, Pakai lengpi le jatohkhompi, ja-um tah houhecha ho, alhang alhanga khosunga, chule fellowship a mi hen lang kilaikhom jat chom chom hijongle, pi le pu hen lang, nu le pa, loi le gol te ho hijongle, tunia hiche kin thenga nahung lhah jeh uvin, naboncha chung uva tuni kin theng u hi nai, kakipana chung uva kahin phong ahi. Chule tunia hiche kin theng loupi tah a hin gongdoh Naogin kho ho, ama jal in jong Pathen kathangvah e. Chule aseng tuia pat a lhagao le tahsa hinkho kha a, tuni dinmun chan geija hin pui, ja-um tah, anu le pa, Pa Dongthang le Nu Ninglam chunga jong kakipah in Pathen kathangvah e. Tuni nikho hin nangho insung in, khosung najem hoi uvin, houbung najem hoi uvin, Pathen nachoi uvin. Nangho insunga tuni, hiche khosunga um, houbunga lamkai hina jal in, hina toh kilhon in, atum beh in, nangho insunga hin, Pathen kipa thu kahin phong in ahi. Ipi hijongle, tuhin amasapen pen in, tuna kigong ding naote ni, lungset tah in nahin mun a, natou mun a, kona hung dingdoh, hana slide na, hung kimang a, hung kimai a, tou ding Pakai in kahin ti in ahi. Pakai Pathen in jong mihem pa achangseh a aum hi anom poi. Ama kithopi ding, akiangatpi ding khat sempeh kate ati. Hiti ahi jeh a chu pasal in apa le anu alhakang a, ajinu akolchah joh ding, chuteng le amani chu he khat, vo khat, kiti lhon ding ahi. Mihem in eingaichat penpen u, eisempeh u, eihetpi Pathen ahi jeh in, athutheng isimnau Pathen koma kipa thu seiyin Pathen thangvah in lang. Tun thudoh kahin nei ding tah jeh in, Thudoh kahin nei masangin, Golnam Haulian in nungah nu Maikhu hi hin thodoh dingin kahin nei e. Bame. Ama ma hi lou chu ta se te ta ka thudoh kanei ta. Maikhu ya se lou le, hi lou le kha ka ka ko sa. Tuhin, thudoh khat cheh kanei ahi. Na lungthim pumpi a, na hinna pumpi a, thengtah a, kitah tah a, Pakai van Pathen le ahung kikhom mipi jouse angsunga kicheh tah a, donbutna nahin pe lhon dingin kahin tem ahi. Tun, pasal pa, Golhang pa nang kate. Golhang Ginkho, nangma na masanga ding, hiche nungah Chinneilam Thoukim hi ahin lungkei a kichenpi dinga nanop hinam, chule Pathen tailou, leiset chunga thil dang jouse sanga na ngailutna, na tolchah a, na khohsah a, na hebol chinga, vangsetpi a, mitchotna, elbeina bang anei kha ta jongle, ahinkho lungkei a kichenpi dinga na kitim ngam na hinam? Hinge, ka kitim ngam e. Pathen thangvah hen lang. Tuin, numeinu kahin doh kit ding ahi. Nangin jong kicheh tah a, lunggil tah a, lungthim pumpi a nahin donbut ding kahin tem ahi. Ahile nungah Chinneilam, nangman jong Golhang Ginkho Haokip hi na lungkei a, na ngailutna, na jabol dinga, na inneipu hijing dinga, tunia kikhom mipi angsung le Pakai angsunga hin na kitim ngam na hinam? Hinge, ka kitim ngam e. Kipa umin, Pathen thangvah hen lang. Tun, na khut jin lam phat hung kituh pou lhon dingin kahin temin, chule mipi angsung le Pakai angsunga na kitepna lhon, hinkho lungkei a kichen dinga na kitepna lhon, na lungna lhon chu hin phongdoh dingin kahin tem. Keima Golhang Ginkho Haokip in, nangma nungah Chinneilam hi ka hinkho lungkei a, ka ngailutna ka kichenpi dingin, Pakai le mipi masanga ka kitepna na koma kahin phong in ahi. Amen. Golhang pa a konin, damsunga thina khat lou a le, kikhel lou dinga, kichenpi dinga kitepna nei ngai tauvin tun, numeinu kitepna hin phongdoh ding kahin tem ahi. Keima nungah Chinneilam in jong, nangma Golhang Ginkho hi Pathen in eipeh ka hinkho lungkei a, ka inneipu ding le ka jabol jing dingin Pakai angsunga ka nopna kahin phong e. Amen. Ahile, alang alanga, damsunga hilou, damsung hilou, hinkho anei lhon sungsa kichen dinga kitepna, van Pathen mipi angsunga kon lhon in, kipa umin tuin, ahile, damsunga hinkho lungkei kichen dinga kitepna nei lhon vetsahna ding, ngailut thilpeh kituhto ding nanei lhon le, keima khut a hin pedoh ding kahin tem e. Le, tunia hi amani hinkho lungkei a kichen dinga kitepna nei lhon vetsahna, ngailut thilpeh amasa penpen chu tunin keima khut a hin pan tan. Hiche khutjet hi na kitepna lhon geldoh jingna, suhdetna, chule Chule, na kilungset na lhon le, na kingailut na lhon, khansa, pilhingsa, hilou jinga, Pathen manchah, loupi tah a hung pang tou peh dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen in, thanlhahna kahin nei tai. Tun, ahile, Golhang Ginkho nangman, hiche khutjem hi nungah Chinneilam, khut veilam, meh uva chu hung mu peh lang. Na tu jing lai jin, keima nung hi kicheh tah hin jui dingin kahin ti ahi. Keima Golhang Ginkho in. Keima Golhang Ginkho in. Nangma nungah Chinneilam hi. Nangma nungah Chinneilam hi. Tunia kipat. Tunia kipat. Ka jinu nahi tai. Ka jinu nahi tai. Ka hinkho lhum keija. Ka hinkho lhum keija. Ka kichenpi a. Ka kichenpi a. Ka ngailut jing ding. Ka ngailut jing ding. Nahi ti vetsahna. Nahi ti vetsahna. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Ka bupeh nahi tai. Ka bupeh nahi tai. Tia. Tia. Pa toh Chapa toh. Pa toh Chapa toh. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Ka phondoh ahi. Ka phondoh ahi. Loupina Pakai chang hen. Tun, nungah Chinneilam in jong, Golhang Ginkho, Haokip, khut veilam meh uva chun, na khutjem hi hin mu peh in lang, nang jong hin tu jing in lang, tu jing lai jin, kan hung jing sa. Ate. Keima nungah Chinneilam in. Keima nungah Chinneilam in. Golhang Ginkho. Golhang Ginkho. Nangma hi. Nangma hi. Tunia kipat. Tunia kipat. Ka hinkho lhum keijin. Ka hinkho lhum keijin. Nangma dingin. Nangma dingin. Ka hung kipelut tai. Ka hung kipelut tai. Ti vetsahna. Ti vetsahna. Hiche ka khutjem hi. Hiche ka khutjem hi. Ka bupeh nahi tai. Ka bupeh nahi tai. Tia. Tia. Pa toh. Pa toh. Chapa toh. Chapa toh. Lhagao Theng Pathen mina. Lhagao Theng Pathen mina. Ka phondoh ahi. Ka phondoh ahi. Kipa me, loupina Pakai chang hen. Amen lang. Tuin Pakai angsung le akikhompi angsung jamdohna inei ding tah jeh un, na khut jet lam tah kituh to hen kati ahi. Keima L. Jamtinthang Mate, Pastor of Biblical Baptist Church, DM Veng in Pakai semkum kum 2023, tuni nikho 23 April nikho hin Golhang Ginkho Haokip le nungah Chinneilam Haokip hi Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng Pathen minin jamdohna kahin nei tai. Chule damsunga hinkho lhum keiya kicheng dinga, van Pathen min le mipi jouse angsunga akitepna lhon ahin phondoh lhon toh kilhon in, DM Veng khosunga Pathen achohdohsa houbung mithengte jouse thalheng in, tua kipat hin amani hi nupa ahitai ti phondohna kahin nei tai. Pathen gopsa chu mihem in suhphat hihen, lupna jalkhun jong suhboi in um hih hen. Pathen phatthei boh le. Tuin amani nupa ahi lhonna sakhi alang alang a ahin pedoh. Numeinu langa a upa ham, Abepa. Go penpen ahi thei a upa ma le a upa. Mi upa ma le tin. Chule, pasal langa apa ham, a upa ham, akingaisih penpen in, hilama hi suikaina anei ding, tina kahi. Sikuna ire ku bole ha. Gollhang pa in. Ring signature na, tun phone le, Le, pa min tuin, nungah nui, nung nui, kai pa te. Amen. Lama lama, chen te, kan pi zuan kan. Soi tuin, pasal lama. Ma, upai. Kai pa te. Tuin numeinu upa. Ahile tuin, houbung langa, houbung secretary, hepina, soi pe ding Pakai kai ni kai. Amen. Nungah nu hi kidoh tia konin soi ahin, signature hi ta lang langa, chule amanin kai tai kipa ni chunga kipa thu kan phong e. Tun hiche certificate hi keiman mipi a sunga simdoh na hin katin. Biblical Baptist Church, DM Bank, Tuibo, Churachandpur, Manipur, 795128. Certificate of Biblical Marriage. This is to certify that Mr. Kingkho Haokip, son of Mr. Dongthang Haokip and Mistress Ninglam Haokip, an inhabitant of DM Bank, Tuibo, Churachandpur District, Manipur, and Miss S. Chinneilam, daughter of late Semlun Haokip and Mistress Mary Nemjaha Haokip, an inhabitant of H. Champhai, Kangpokpi District, were united in the holy matrimony. On this day, the 23rd April 2023, Thursday, at Biblical Baptist Church, DM Bank, under the law of Christian Marriage Act, with the blessing of their parents and legal guardians. Minister L. Jamtinthang Mate, Pastor of Biblical Baptist Church, DM Bank, Churachandpur. Witnesses, groom signature, bride signature, bride's parents signature, church witness, C.H. Jacob Mate, church secretary. Groom's parents signature. What therefore God hath joined together, let not man put asunder. Hiche certificate hi official document ahi, houbung in. Koima jouse kimoh peh thei lou. Houbung dan dungjuiya, thengtah a, Pathen dan hung jui a, mipi angsunga Pakai angsunga lungthim theng tah a Pakai lungthim a kitepna nei ho, kicheng thu ho jouse kipe ahin, hiche hi nangnin jong namong uva tha hon lou ding, kitup tah a nakoi lhon a, lunghanna sa kei, paimang, ti ho nabol lou ding, Pakai na, mipi angsunga kai. Hele tui. Keima in Pakai a kona vangthopi na kahin nei ding toh lhon in nangni jong Pakai angsunga lungset tah in kisnem in lang. Hile, tunia Gollhang Ginkho Haokip le nungah Chinneilam Haokip in tuni Pakai angsunga, mipi angsunga hiche kin thil loupi tah tohgon ahin nei lhon chunga ngailut nei tah in khanto, nu le pa, u le nao, pi le pu, loi le gol te ho in bolthei dan imacha inei pouvin, nalunggil cheh uvin nangho jong mitsim puma Pakai koma vangthumpi dingin kahin temin, keima Pakai taohon ding kate. Khotona lhingsetna tei khoto jing u, lungset chamkim Pathen. Hiche kanaote ni hi nalungsetna, nangaina chamkim seh hinpi dingin nakoma katao ahi. Tuni nikho hi hinkho anei lhon sungse a nupa dinga kicheng dinga, nangma angsung le mipi hijat angsunga kitepna ahin nei lhon hi nangma in lungset tah in suhdatpeh inlang, khansah inlang, sunou jing dingin nakoma kahung tao ahi. Van Pathen, namin loupi amani hinkhoa akiphondoh jing nadingin Pathen, alungchang lhon le alungchang lhon hin gom inlang, athin le athin hin gom inlang, chanu chapa hin san lang, milhan changhan hin san lang Pakai. Chule lungset theng Pathen, tidam nadamna hin pen tin nakoma kataopeh ahi. Tunia kipat a hi lamthah, hinkho thah, ajot khah lhon louna gam ahin jot pan lhon dei tai. Nami Israel te Canaan gam lhung dinga napui laiya, jan teng le akisuh lungdong talou diuva, meikong a nakilah a, nanapui jui a, sun teng le lei le van kikah a meilhang a nakilah a, nanapui hoi le jing a, agilkel adangchah teng jongle, navan thilbol theina a, lhingsetna, oivahsetna, el le tui napeh a, gambol a hijongle, adang nouna diuva, songpi ho nameh hom a, songpi a kona adon ding chimsetna, amol le agenthei diu don ding lhingset napeh a, gambol a jong tuisan napuhsah bangin, kanaote ni Nupa hinkho ahi joh lhon a, na tha na thilbol theina hin pui dingin na koma ka tao ahi. Na thacha, na ngansi Joshua, Mosi ahinkho abei nunga, lamkai na ngansi pa, masanga, na lamkai ja gal asat bangin ka naote ni jong nangma in lungset tah in hin pui jing in lang, amani masanga nangma hung che jing in lang, insung nom tah, vetjui thei tah, kihilna thei tah, aumsa le ahung um ding insung hin semdoh dingin Pakai na koma ka taopeh ahi. Hingjing Pathen, kihetthem jong pe jingin, tahsa hausatna loupi tahtah nei hel jongle, min a mu theilou hausatna, kilungsetna hausatna, kingailutna hausatna, kingaidamna hausatna, kihetthemna hausatna, hausa dingin na koma ka taopeh ahi. Pakai, cha le nao jong adei jat jat nangma in pen lang, naonu Chineilam jong Pathen, tahsa damtheina hin pen lang, anaobu khat nangma hin panpeh in, ka naote ni a kona nangma ging khang gui hung kisemdoh a, ahung pendoh theina dingin jong na koma ka tao ahi. Amani a kona lhagao lama hou lamkai, tahsa lama eilamkai thei diu, jahthei manthei, nangma loupina phongdoh jing thei, chanu chapa phatthei boh dingin ka taopeh ahi. Hingjing ka Pathen, ka Pathen, Hepa, tunia kipat a hinkho manna dinga hin nangma na pan lou, nangma amani kikah na pan lou a le, mihing hina in vang masa ka jou khat cha aumpoi. Naonu jong hi na van china van in lang, Pakai, naopa jong nangin lungset tah in phatthei boh in lang, ajeh a dinga vetjui thei tah mipa, kingaina thei, kisunpi thei mipa, a-in neipi jong kithangatpi umtah, tahsan umtah minu ahi jing theina dingin, amani kikah nangma palai tong jing in lang, Lhagao Theng Pathen a-insung a nangma nitin le phat in hung han jingin, na-o kicheh tah in jasah jingin, ajeh chu nangma o kajah um ding u le, Pathen kinah kiboina, kihetthem louna um jingin, nangma tahsan a Noah, vannoi ja huipi gopi nung hen lang, mi tamtah dinga thina manna hijongle, nangin ama le insung mite nahoidam bangin, ka naote ni jong vannoi sitna phalouva, vannoi sitna huipi gopi anu ding jongle, Noah kong nabuh le naven bang amani kikah nangman venbit ding ka taopeh ahi. Tunia nangma angsunga hangsan tah a, lungthim tah a kitepna le ni, lungset thei Pathen nangin, ahi tin, suhnompi jingin lang, amani jong geldohsah jing ding ka tao ahi. Anu e, tuna pat a insung ahin sem lhon ding tah jeh a, Pakai, maicham ahin sempeh jong, lungset in naote ni a dinga damtheina, kipana, lolhinna, chule khosung veng sunga dinga jong vetjui thei tah, Pathen houbung sunga manchah phatah, cha le nao, houbung member, nangma chah a jing thei, mi tamtah dinga o, na loupi kicheh tah mudoh theina, insung semdoh thei dingin hiche maicham jong lungset tah in, O van Pathen, na lhacha Abraham, kum 90 val jeh a, cha jong neilouva, Pakai kilepna neilou lai a jong, nangma tahsanna lhingset neija dungjuija, amaicham nasanpeh bangin tuni hiche maicham hi, na lhacha Abraham maicham, O Elijah, na lhacha jouse akitha nunga jong, Pakai nangma a dinga hangsan tah a tong jinga, Pakai ahinkho phalma maicham sempa vana kona kidang tah meikong ana hin vil a miten, O Abraham Pathen le Elijah Pathen hi Pathen hing jing Pathen kicheh tah mu bang uvin. Hiche maicham jong ka naote ni hinkho a kona mi tampin na loupina kicheh tah hin mudoh theina diu maicham soh dingin ka tao ahi. Loupina choiya jouse nangma hung chang jing in lang. Ka naote ni hinkho a hin Pathen nangin angaichat jouse nangma loupi phudohna dingin, na phattheina hingseh hin pe dingin, na khut theng a lha dingin eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Solchah Thodan. Amen. Tuin, ito na to, isa tayo. Nidang a chu, ka chaipi tuin, Bible chang ka sei. Police officer jong le, a uniform a kivan lou chu ma la ja le. A uniform thengse a kivan teng le, min a ja. Kichen jou teng uniform khat um hi. Lekhabu ji khat in. Jinei kiti kichen kiti. In lentah a hoi a hoi. Amu jouse lut nom, alut jouse pot nom a pot thei lou ka ahi. Ati ka. Hilai pi le pu te ho chu kicheng masa a ngailutna hi kipe ahi. Tua ngai kingailut masa kicheng hi ati ka na tua. Pu le pa te, Pathen het lou vang e. Kicheng masa, chua ngailutna kipe ahi. Hichu thou jong ahi. Tuni naote ni na kicheng phat na Bible chang khat kan sim le hi. Mun Bible chang khat mi kan sim ding. Explain sermon kan bol ding vang ahi lo. Pathen lhenchom mithengte le deitah te ho in khotong a lung mi hepi. Kineosah, lungnem thoh hat hicheng chun kivan. Nangho khat le khat kidem lai tou cheh un khat le khat chunga themmo sah in thu nanei u le. Ngaidam. Kingaidam tou. Pathen in nangho nangaidam bang chun nangho jong ngaidam un. Hicheng jouse chunga chun ngailutna in kivan un. Hichun kikaikhomna chamtin pen ahi. Colosia bung 3 chang 12 a pat a 14. Peter lekhabu sei kit na. Thua hilouva, in neipite chengse khenthim lou a, ati a theina ding un, sampheh hoi. Vannoi kijepna hi. Sana hi o. Mi chen ponsil bou chom chom thua polam jeng a kijep lou. Lungsunga guhthim in lungnem, lungnem, kemthei lou. Jem chu kijem jo hai. Hichu Pathen mitmu a mel tah ahi. Outer beauty, sithei mangthei. Inner beauty, engse chan dia hoi thei chu Pathen thua kivan ahi. Chule, achaina. Ephesi lekhabu in. Numei ho, nangho na jao soh kei ve. Pakai thuneina bangin, nei neipute chan thunoi un. Ajeh ham itile Christa houbung luchang ahi banga chu, in neipu jong thunoi luchang ahi. Luchang neilou tabang hoi, thunoi mai ti lou. Lu jal a hi min, i deichatna, i ngaichatna. Mi jal a chan, lu bei koima, i bei reng poi. Nei neipu hi, na lu hi, ginkhou ahitai. Hijeh chun, Bible in mi sia, na dam sunga, nangma thu hilou, Pathen thu, ama angsunga na kitulut jing e. Chin nei lam. Thangtom na bol le, insunga aboi a boi, numei thangtom ngai. Numei a ding a sa. Kineosah. Kitulut. Chuchu damdoi pai pen, insung damdoi pai pen. Nei neipu hi langkhat mihem meithai a puna. Aji umlou kiti, aji um toh kibang. Min aja aja. Min agel sang kibang. Lubei tai. Tilai nangma lai sanga min nahin ja ja. Min nahin gel sang lou. Hichu lunei le lhagao chu. Sia chu. Hiche Bible chang kahin sim. Abana, inneipu ho, Christa houbung angailut doh tah le, ajeh a ama kipe doh bang tah in, nangho jong, na inneipu te jong ngailut. Condition hi ngailut ding. Hichu Pathen thu. Pakai Christa in, ihoi jeh uva, iphet jeh uva, eingailut lou. Ngailut chang dinga lom lou, khatoh chang dinga lom lou, eingailut lou chu. Nangho jong, na inneipu te jong ngailut ding, ati. Hichu, hinkho in, nabol dinga le, na inneipu, kipah pah ding, damdam jeng ding, na insung mo ding. Achaina, nungah Naochinneilam in, lou thah nahi jeh, mi upa ji hi jeh a, min nahi jabol in, expect bol in, mihem ja nahi ti. Thil free kiti lou hi. Government school jong free, government in lekha bu cho le, o jong free kiti lou. Salary kiti free education. Free education is free lou. Free kiti cha lou hi. Jabol na chan lou hi, na kilam lou hi, na sum a. Nu Neilam le pa dang condition nei pon. Achapa vang. Amo ngai na chan lou hi. Earn respect. Na kilam lou tho le. Mo to to ba, jabol na kithum ding chu, ngaina jong, Bible ba to. Di jong koima chang jong lou. Hijeh chun, na insunga, na insunga, asopi anaote, a upa ji le nan mo ta le, chapang sa jabol, ngai le, jabol na chan. Hichu, hitabang hinkho chu, nahin man to peh ahile, insunga mi vangpha, mi nunnom nahi ding ahi. Ti chu, ngau in jong. Tuna pat a, insung sim ni ta jeh a, lei le thing a sunga. Tuna na kitepna ho sumil lou ding, kineosah tah a kitep jing ding. Na jabol jing ding chu, numei dinga, na kilhenpi ding hi, ju kham jong le, ja ding hi. Na sang in lo, nang lo sang tamtah hen lang, na insung bol thei hen lang, mi thupi te hi uvin lang, mi loupil chu, na ji chu, Bible in Pathen in jabol ahi. In chen lou. Hiche von a chu, na kivon jing na le, na mel hung chu jong le, o, police officer le tah tah, mi loupi tah tah le, civil dress a hung ti le, koiman jana pe lou. Hiche von chu kivon a le. Pathen thu a kivon lou insung. Chule, kichenna jabol lou nupa, koima avangpha le, anu pa, sana dangka, nei le gou tampi nei le, pat mihem in pi thei lou, mu thei lou kipana. Kipa umin, kin thempu a kona, kin loupi tah te ho, jong chu loi ni la, chai thei koi jing in, ama chu Pathen chunga kipa pui khom in e. Tuin, program a, lut pai jing tiuvin, Pao i o ina le, Pathen vangchoi la sahna, ka tol ka lai te phat in pe ka ting. Chuteng le, houbung te phat ahi. Nu te phat, mina sah ka nin te, nu te ho, emi te ho, jut te ho, van sa mi le jing min la, sa chai chai min pe ka nin ka nin, gai sa jing in tin, tu le te le, ko di kha lai te ho, Pathen vangchoi la sa ding le, pao i o pi ding in phat in pe ne. Gopal le Gopal jong, la kahin sah sung vai in din, adin khompi te ni toh, deisah in kahin ti ni. themkhat seina ngainom tah isahpeh jiuvin, amaho chunga kipa thu kaphong uve. Tuni ipi jongle, nungah phatah le mo hoitah hinpe insung mite ho.